Паміж свечак аплыў і пацер на сны, між ваенных трафеяў, прымірных кастроў. Без змагання мы, кніжныя дзеці, раслі і марнелі ад дробных сваіх катастроф. Які вы табе прыкры, ты біцца гатоў да смяротнай крыўды і да гузакоў, да прадкаў матулі зацыроўвалі ў час, а нас кнігі гарнулі, абойвалі нас. Ліплі нам валасы на ўспацелыя лбы, і пад лыжачкай штось казытала ад фраз, і закружваў галовы нам пах барацьбы, што злятаў з пажаўцелых старонак на нас. Діяслови нала мы тлумачылі свой, хоць і поклічкам бою здаваўся нам бой. Сэнс загадаў атак і мяжы праясніць, спрабавалі падляск баявы калясніц. А ў кіпучых катлах міжусобіц былы для маленькіх мазгоў шмат таілася страў у назборах угульных, пазычаных з кніг. Баязліўся і глуп здрадніка граў. Мы заўжды даганялі нягоднікаў гру і кахаць абяцалі чароўную красу, і да бліжніх з любоўю на радасць сябрам кожны ў ролі героя уяўляў сабе сам. Толькі ў крузе свае назаўжды не ўцячэш. Век забавы кароткі, час болю і прырынок. Трэба бёрдам расціснуць далоні найперш і прыняць зброю з іхных знясіленых рук. Паспытай, калі меч, частую не зусім, што ў жыцці насамрэч, да чаго і па чым. Запытай, ці герой я, ці проста слабак, не адчуеш, што такое на смак барацьба. І калі побач сябр загіне ад ран, прыйдзе першая страта, скуль не скуль, застанешся без скуры, нязнаку абраў. Лёс ахвярай сваёй не цябе, а яго. І нарэшце патрапіш тады зразумець пад забралами храмы. І ёсць тая смерць падману і ліха, твар поўны брыды, а за спінаю іх найкрукі і клады. Калі мяса з ляса ты на смак не спазнаў і з адлегласці за каладнёй назіраў, пазбягаў барацьбы з халуём свалачным, ты ў жыцці, значыць, быў не пры чым, не пры чым. Як басёлскім мячом смог ты шлях прасячы і салёныя слёзы на вус наматаў у гарачым баі, паспытаў, што пачым, значыць,